Unnuk manna suliatigut peqatigiiffiit ilaat alapernaaserfigilaassavarput. Oqaaseq Djøf immaqa arlallit tusarnikuusimassavaat suuamita. Ilaasortat nunatsinniittut sunimmita ikiortarpaat. Tassa Djøffi tassaavoq Danmarkimi sulisartut kattuffiat aamma ilaasortat soqutigisaanik suliaqartoq. Tassani inatsisilerituut aningaasaqarnermik ilinniarsimasut, inuiaqatigiilerinermik ilinniarsimasut allallu ilaasortaasinnaapput, nunatsinnilu aamma immikkoortortaqarfeqarlutik. Tassani siulersuisoqarlutik sinniisoqarlutillu. Unnuk mannalu Inga Larsen, tassa Qeqqata Kommuniani ilinniagartuunut atorfilinnut Djøfimi aamma akademiorganisationerne taamaalillugu akissarsiaqartinneqartunut sinniisoq nunatsinnilu Djøfip siulittaasuata tullia pulaartoraarput. Ingeri tamassa. Qujanaq. Tassa una kattuffiup sulinera periarfissat aammalu nunatsinni suliffeqarnikkut unammillernarsinnaasut ilaatigut sammissavagut. Siullermik immaqa apeqqutigilaarusunnarpoq ulluinnarni suut suliarisarpigit, Maniitsumi tassa najugaqarputit. Atorfinni tunngatillugu tassa siunnersuisuuvunga lederinut tamanut qulaaninngaanniit ammut, ila taama oqaraanni. Taavalu taassuma imarivai tusarniutit soorlu Namminersornerullutik Oqartussaninngaanniit tusarniutigineqartut sulisitsisunik piumasarineqarsinnaasut isumaqatigiissuterpassuit tassa ulluinnarni SIK, AK assigisaallu tamaasa attuumassuteqarfigilertarpakka apeqqutit lederininngaanniit akiorlugit. Saniatigullu aamma saqittaassutigineqartunut aamma siunnersuisuusarpunga. Taakkua ippinnartuliuteqarsimanermut suliffimmi sulisitsisut taakku akornanni malitassagut Namminersornerullutik Oqartussat maleqqusai taakku tunngavigalugit pissusissaatut illersorsinnaasatsinnillu taakkua suliariniartarpagut. Siunnersuutigisarpagut lederinut qanoq sulisoq soorlu saqittaassutigineqassanersoq. Soorunami nalilersortuaannarpagut aamma nalilersueqatigisarpagut sulisitsisut taamatut qanoq kinguneqartitsisoqarsinnaaneranik. Ajornanngippat minnerpaaffissaa taanna anguniarneqartarpoq siunnersuutinillu ukulu malitassagut politikkeqarpugut taavalu taassuma aamma saniatigut aamma politikki arlariipput chikanepolitikki taava tamarmik tamaasa politikki sunulluunniit. Tamakku saniatigut isumaqatigiissutit taavalu aftalit. Ila isumaqatigiissutini innersuunneqarsimasut aftalit saniatigut aamma qanoq paasisariaqarpat. Tassa inatsisit ataani sulivugut soorunami aamma allassimanngitsorpassuaqarpoq lederit nalilersorsinnaasai. Taamatut sulivunga kisianni saniatigut aalajangiisartuunnginnama lederit taakku tunuanni sulisarama. Taamaallaat uanga isumagiinnassavara pissusissaatut ajunngitsumik ingerlanneqarsimanersut uku fagforeningit illuatungaaniit saqittaassut akerliullutik nalunaaruteqassanngippata taanna minnerpaaffissaaniitinniartarparput. Taamaakkaluartoq aalajangiisartuunnginnama uanga neqeroorutiginikuugama saniatigut sinniisuuniarlunga ilinniagartuut uku Dansk Jurist Økonomiforbund kalaallisuulli ateqanngilaq. Aamma ilaasortat maani allaffittaarnissatsinnut allamilluunniit tassami sulisoqarnissatsinnut annikippallaarami ilaasortat 200 sinneqarput. Soorlu qallunaat nunaanni aamma 110.000-iupput. Taamatut taavalu TR-it maani aamma assammik kisinneqarsinnaapput. Tassuugu suliatit eqqartoqqilaassavagut. Ilumut. Tassa Inger Larsen pulaartorivara Djøffimi nunatsinni suliaqartoq, Djøffimi ersoq. Ullumikkullu tassa Djøffi sammissavarput suunera ilaatigut sammilaarlugu. Tassa oqaatigereerpara Maniitsumi najugaqartutit. Qanoq ippa Maniitsumiit sulilluni? Tassa ullutsinni attaveqaatit ajornanngillat ajunngikkaangamik visuelt ila, taamaammat ataatsimiittarpugut Teamsikkut assigisaannillu periarfissat taavalu iluatsinniartarpara maaniikkaangama, Nuummi ataatsimiigiarlunga uku ingammik socialjuridisk netværkit kommunit juristit naapittarnerini aamma ataatsimiinnerit tassunga iluatsinniartarpakka. Tassami. Taakkua tamarmik soorlu kommunit, kommunerujussuit ajornanngippat tamarmik juristeqarsinnaagamik kisianni ilaatigut peqalertarpoq ilaatigullu tassami sueruttarput juristinik. Amigaatigivagut ilinniagartuut nunatsinni. Ingammik juristit, økonomit, assigisaallu ilisimatusarfimmi tassami atuarnikut. Taamaammat uanga Maniitsumiippunga, Maniitsormioriarama ilaquttakkalu illuarpassuit allallu meeqqakka erngutta ila. Taakkua qanikkakkit uannut isumalerujussuuvoq aalaakkaasumik Maniitsumiinnera. Taava nammineq tassa suliffeqarlungalu taakkua suliffiga aamma unammillernaqeqigami, suliassaaleqinngilanga tassani. Taassuma ingerlatittorujussuugaanga uani kiserliornartutut oqaatigissagaanni tassa fysiskimik ilinniagartuumik allamik aperisassaqanngilanga. Qujanartumik taanna netværkera atorluartarpara arlaannik apeqqutinik. Nalornisaqaraangama ataatsimiinnitsinniluunniit taakkua apeqqutit qaqittarpakka katersorsimasakka. Tassuuna isumaga malillugu ajunngilaq. Sumiikkaluaraanniluunniit internetti ajunngippat. Kikkummi Djøffimi ilaasortanngorsinnaappat, tassa oqarput ilinniagartuut inatsisilerituut allallu? Tassa taakku saniatigut soorunami takusarpakka ilaannikkut AK-mi isumaqatigiissummi akissarsiaqartut atugassarititaasunillu Djøffimut ilaasortaasut. Taava taakku aamma tassa una Djøffiinnaannginnami massakkut isumaqatigiissut nutaaq akademikerorganisationerne, siullermik Djøffi immikkoorpoq, isumaqatigiissutit immikkoorput civilingeniørit, magisterit, taava kattunnikuugamikkit soorlu AK-kkut aamma taamaasiorpai socialrådgiverit, sagsbehandlerit, qatserisartut assigisaat. Taamatut aamma inissinnikuugamikku taamaammat akademikerorganisationinngorlugu. Taakkua immikkut aamma fagforeningeqarput suli tassami. Taamaakkaluartoq isumaqatigiissut ataaseq atoratsigu, tassani immaqa aalajangipajaarsinnaavaat namminneq sorlerneq ilaarusunnerlutik. Pituttorneqanngillat sumut ilaasortaarusunneq tassani. Nunatsinneersummi ilaasortasi qanoq amerlatigippat? 200 sinneqarput, 229 qanittukkut. Taakkua paasivakka. Taavalu nunatsinni naammassisartut Ilimmarfimmi uani. Soorlu jura eqqarsaatigalugu 2018-imi jura ilinniarneqarsinnaasoq aallartinneqarpoq. Taavali taava 24-mi uani kandidatitut aamma ilinniartoqarsinnaalluni. Kisitsisit uku kingulliit januaarimi qulingiluat bachelorinngorput. Taavalu pingasut aamma ukioq kingulleq qulingiluat. Taavalu pingasut aamma januaarimi ilimanaagipput aamma una juunimi aamma naammassisoqassasoq. Amerlanngilagut soorlu Kommuneqarfik Sermersuumi immaqa ilaasortuiviupput, uagut tallimaapput. Taava una isiginiaraanni 229-nut killissagutta, allanik suliffeqarfinni Nukissiorfiit assigisaallu pisortat suliffeqarfiutaanni sulisut aamma ilaasortaapput. Tassanilu generalforsamlingernermi aamma ilaasinnaapput. Tassa Qeqqata Kommuniani sulisut sinniisaattut inissisimavutit. Oqaluttuarilaareerpallu aamma suut akisussaaffiginerlugit. Uku ilaasortasi arlaatigut susoqaraangat sutigut ikiorneqartarpat? Tassa akunnermiliuttarpunga saaffigineqartarpunga lederinik. Ilaatigut taakku nuannersortai ila tillægginik qinnuteqaassunneqarpata lokalt forhandling taamatut. Namminersornerullutik Oqartussanut qinnutiginngikkaluarlugu sinniisorlu sulisitsisullu isumaqatigiinniutigipassuk imaluunniit tillæggimik tapimik tunerusuppagu aamma killeqarpoq taanna. Isumaqatigiissutigineqassappat lokalimik. Tassani imaluunniit isumaqatigiissusiortarpugut. Atsiukkatsinnik taava sulisoq tillæggimik tunineqartarpoq. Kisianni taava taassuma saniatigut aamma soorunami pingaaruteqarami aamma ilaasortaanissaq. Ilaasortaasariaqarpoq ikiorneqassagaanni arlaanni ilai kingusinaartutut misinnartarput ilaasortaanngitsut taavalu immaqa arlaanni saqittaassuteqartut sulisitsisuminnik. Taamaammat kajumissaarusupparput assut ilaasortaasarnissaq aamma. Taakkununnga tunngatillugu Namminersornerullutik Oqartussat ilitsersuusiaat saqittaassutigineqartuni maleruagassaq taanna malillugu ingerlatitsiniartarpugut uku assuarliinerit imaappoq oqaaqqissaarinerit sulisumut tunngasuni mianersoqqusinerit aamma sulisitsisup immaqa arlaanni iluarinngisai, akuerimanngisai, ajornarpaaffiani aamma asoortinniarneqartoq aamma tassani illersuisutut ima akunnermuliuttutut inissittarpugut. Soorunami nammineq aamma aalajangissavaa illersuisoqarsinnaanani, kinaluunniit illersuisinnaavoq aamma fagforening Tjøf aamma akuliut ilaasarpoq. Uangalu tassani akunnermuliuttarlunga. Tassa maannakkut Nuummi taakku oqaatigivatit kandidatitimut inatsisilerituunngorniartoqarsinnaalernikuusoq. Tamanna Tjøfimut qanoq isumaqarpa? Tassami qangarsuarli aatsaat immaqa 2000 una 20 qaangilaarnerani kalaallinik siulersuisoqalerpugut. Tassa kalaallisut oqaluttut, siuliani qallunaatut oqaluttut atorneqarput. Misigisimanarpoq massakkut ilinniarneq nunatsinni nuunneqarnerani neriuutiginarpoq aamma taakku naammassigunik aamma nunatsinni iluaqutaalerumaartut. Maani malunnalaarpoq Nuummiinnerusut immaqa misilittagaqarusullutik kisianni aamma atorfinnik pissanganartunik kommunini illoqarfinni anginerusunik peqarpoq. Amigaatigivagut assut. Taamaammat neriuinnarpugut taakkua naammassisussat aamma kommuninut qinnuteqartarumaartut. Soorunami misilittagaqarfigivagut ilaatigut ukuunerusut takusarpakka kingullertigut illoqarfinni uku siammasinnerusuni Avannaata Qeqertalikkut Kujalleq. Amigaateqartarput ilinniagartuunik, aamma Maniitsoq soorlu taamaassinnaagaluarpoq Qeqqata Kommunia aamma. Taamaattumik uku takusartakkagut ukuunerusaramik pensioneernikut qallunaat nunatsinni ikiuukkusuttut. Kisiannili ilaatigut aamma sivisusaraatik. Una ukiut marluk atorfeqareeraanni personaleomsætningimik taasagaat. Ila allamut nuuttarneq, imaluunniit suliffimmiikkunnaarneq. Tamakkua pillugit suli aallakaatinerusumik sulisoqarniarutta uagut maani nunami ilisimasalittut sulisoqarneq pillugu. Tassuuna misigisimavunga atorfissaqartoq aamma juristinik pilerisaarinissannut aamma uagut ikiutaassasugut tapersersuillutalu ilumut periarfissallu Nuummiinnaanngitsunut akissarsiat tungaatigut, atugassarititaasut tungaatigut arlaannik tassami ajunngitsorsiassanik avataaniittunut immaqa aamma taakkuusinnaapput, qanoruna. Nuup avataani atorfinittussanik pilerisaarutigineqarsinnaasut. Taakku angunngilagut suli kisianni tassa tamakkua angorusunnarput. Ingrid, tassa nalunaarutissaqalaarputit, tassuugu tamanna ilaatigut tikilaassavarput. Nalunaarutissat taanna saalaariarutsigu qanoq oqaluttualaarsinnaaviuk? Tassa aallartitatut qineqqusaarsinnaagatta allagarsivugut ilaasortat tassa qineqqusaarsinnaasugut taavalu Qallunaat Nunaanni generalforsamlingertuni qallunaat isumaqatigiissutaat eqqartorneqalerpat atsiortoqartinnagu ataatsimut naapittaramik aallartitat TR-iupput, taakkununnga qinigassanngortikkama taavalu qinigaallunga. Riarama taava marsimi Københavniliarpunga ataatsimiittussanut taakkununnga ilaajartorlunga. Inuit 300 missaaniipput inuppassuit. Periarfissaq soorunami taasisinnaatitaavunga kisianni aamma allatut qanoq oqaaseqarsinnaavunga ila kisiannili aamma ataqqilaarlugu Qallunaat Nunaata isumaqatigiissutigimmagu uagut immikkut isumaqatigiissuteqaratta aamma. Taamaakkaluartoq soqutigisimavara qanormita Qallunaat Nunaanni isumaqatigiissutit isikkoqarpat. Ila taakku aamma pigatsigit tassami taakkua tunngavigalugit eqqartorneqassagamik suna ajunngila suut pitsanngorsaatissat isumaqatigiissutinik taakku pineqaramik. Taamaammat periarfissaqarsimammat oqalugiarsinnaallunga. Soorlu nunatsinni aamma aqagu taakkua eqqartussavakka generalforsamlingerniitsinni. Taamaakkaluartoq sulisussaqarniarneq pillugu oqalugiutigivara. Inuit 300 inuppassuupput. Ilisarisimasaqarnangalu kalaaleqannginnamimi. Taakkulu aamma ilisarneratik neriukkaluarama. Atuarallarama universitetimi Aalborgimi ilisarisaqalaassallunga kisianni inuppassuugamimmi 110.000-inik ilaasortaqarpoq Qallunaat Nunaanni. Taakku ilinniagartuut peqatigiiffiat. Taavalu aallartitaat aamma agguataarneqaramik advokatit, pisortani sulisut, privatini sulisut, seniorit, taavalu ilinniagallit, taavalu suliffissarsiortunut allaat. Tamakku ilaapput tamarmik aallartitaat. Qanoruna oqalugiutiga tigulluarneqarpoq aamma nunarput eqqartorneqangaatsiarami tassami Trump assigisaallu. Tassami. Inuulluaqqussummi anngussivunga imaasillugu tassami nunarsuarmi qeqertap annersaanninngaanniit inuulluaqqusivunga ima. Taavalu Trump qanoq reklameertigisimaneraatigut. Taavalu sulisussaqarniarneq tassa tikippara. Nunatsinni amigaatigivagut ilinniagartuut. Soo, ajornanngippammi kalaallisut oqaluttunik perusunnarpoq pissutigalugu aamma uagut nunaqarfimmiut imaluunniit soorlu akunnermut sialli assigisaallu tamaasa sullippagut ilaatigullu immaqa kalaallisuinnaq oqaluttut. Ja. Sullikkatsigit. Tassani qanoruna. Allatut ajornavissorpat aamma illersorneqarnissaq pillugu, sulisut illersorneqarnissaat pingaartikkatsigu aamma. Tamakkuninnga ilinniagalinnik tassani tamakkunanimi juristit ukunum ilinniartaratsigit aamma inuit piginnaatitaaffii, soorlu sulisoqarnermut tunngasut. Taavalu sullissinermut inatsit, assigisaallu ledelsesretsit. Suna tamaat aqqusaartarparput aftalit, inissaqartinneqarsimappat sulisoq. Taava tassani aamma akiliunneqarsinnaaneq, angalaneq. Imaluunniit aamma aftale allat saniatigut, qanoruna, ilaquttanik piartortoqarpat toqusoorsimanermi aamma isumaqatigiissuteqaratta. Taakku assigiinngissutaat Qallunaat Nunaannilu immaqa ukuunerusut ilaquttanut ajunngitsorsiassat ersersikkusussinnaavakka. Immaqalu uagut aamma anguniagassanut ilaasinnaapput. Qangali sulisoqarneq pillugu sulisooreerama misilittakkakka amerlinerini aamma takusinnaavara Qallunaat Nunaanni ilaanera assut pissarsiffigilluarpara isumassarsiorfigalugulu taakkumi qallunaat isumaqatigiissutaa imaannarluni, assaa, kakkaak siuarsimagamik. Uagut immaqa uninngasuusisut taakku isumaqatigiissutigut. Tassa aamma paasinarsivoq nunatsinni aamma ilinniagartuunik kalaallisut oqaasilinnik. Aap. Amigaateqartoq. Kisianni amerliartorlutik. Aap. Qujanartumik. Qujanartumik. Ja. Ilumut. Ingrid, tassa naggasiutaa tassa Djøfip nunatsinni ukiuni tulliuttuni qanoq ineriartorusunnera ilaatigut eqqartussavarput. Ingrid, tassa oqaatigilaareerpat aatsaannguaq kalaallinik imaluunniit kalaallisut oqaasilinnik ilinniagartuunik amigaateqarpugut nunatsinni. Ingammik sullitassat uku aamma nunaqarfinneersut kalaallisuinnaq oqaaseqartarmata. Kajumissaarutigerusussinnaavoq taava immaqa kalaallisut oqaasillit immaqa ilinniagartuutut. Ila. Ilinniagaqarnerusassasut. Aa, ilumut. Amigaatigineqarmata. Assut. Soorunami suliffik allaffissorneruvoq issianerujussuaq ilaatigut sulivallaartutut isikkoqarsinnaavoq. Taamaakkaluartoq atuakkanut tassami nørdertuugaanni, taavalu inatsisini soqutigisaqaraanni, tassa takannarsuaq piumasunut periarfissaavoq. Aamma taamatut atuarneq ima oqitsiginngilaq tassa, ajunngilaq, qanoruna pinertusariaqarpoq ilaatigut, eksamenerpassuit ingerlanneqartaramik. Taavalu qanorluunniit karakterilutsigaluarami peeruni naammapput pensummi angingaarmat. Tamakkua uniffiginagit ingerlaqqittuaannarnissaq eksamen tullia periarfissaqartuaannarmat. Taamaammat kajumissaarnarpoq uanga angusisinnaasimaguma aamma kalaaleqatikka angusisinnaapput. Imaat. Ingrid, qujanaq pulaarsinnaallutit sulilluarisilu. Aa, qujan. Isiginnaartutit qujanaq isiginnaaravit. Tassuugu Qanorooq silassarlu saqqummiunneqareerpata Nuuk Prideqartoqarnissaanut tunngasumik sammisaqassaagut aammalu Kujataani natsersuarnialeruttortumut attaveqassalluta. Isiginnaarluarisi.